الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer e ser, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki permet nou pou nou zwenn dan enn de so bann lakaz, pou nou kontign enn de bann aksion, enn de bann aksion ki limem dan so din li finn met parmi bann aksion ki ena gran valer, se sers lakonesans. E kouma hadith Aisha radiyallahu anha montre nou, kan li pe montre nou kan enn bon travay finn et fet, nou dir, "Alhamdulillahi ala ni'matihi tatimmus salihat." Alhamdulillah, tou eloz pou Allah, bi ni'matihi, par so faver, tatimmu, termine, tamma, termine, as-salihat, vedir bann bon kiksoz. An dot mo, eksepte se par so faver ki nou trouv sa bann bon kiksoz la pe kontigne. Ser frer, ser, zis pou nou sitie nou kot nou ete, apartir azordi, inshallah, nou lor 82em non. E azordi nou pou koumans enn tipe lor dernie non ki nou ti pran. Answit, nou pou azout de non ansam, inshallah. Pou nou koumanse pou azordi, nou amenn enn de bann rapel. Ofet, se pa enn aksion ki nou trouve de nos jours, sa. Fer konplint lor imam. Wi. Pa zis isi sa, hein, partou sa. Dan tou masjid, swa imam inn lir long, swa imam inn lir kourt, swa imam koumsa, li koumsa. Si nou pe trouv sa azordi, ser frer, ser, li finn pran plas mem dan lepase. Kan bann sahaba finn al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e finn dir li, "Ya Rasoulallah, entel kan li fer imam, touletan li lir Qul huwallahu ahad. Touletan. Kone kouma li fer sa? Fer koumadir li fer namaz Isha kom imam. Premie rakat, Alhamdulillah, Wadduha. Deziem rakat, Alhamdulillah, Alam Nashrah. Selman kan li terminn Alam Nashrah, li pa al dan roukou. Ki li fer? Qul huwallahu ahad, li azout sa soura la ladan. Ya Rasoulallah, tou kout li fer sa. Ou dir enn kout, de kout, tou kout li fer sa. Ah, ok. Apel li. Apel li. O twa entel, twa ki debout imam, be bann la pe dir to fer sa. Li dir, wi, ya Rasoulallah, mo fer sa. Ki fer? Li dir, ya Rasoulallah, parski sa soura la, li dekrir mwa Allah. Mo'nn kontan sa soura la. Li pa pe lir sa lakoz li kourt, kouma mwa, mo abitie fer, on dirait, ou konpran la. Letan ou get mo sunnat Fajr, mo namaz Fajr, mo sunnat Zohar, mo Zohar, mo Maghrib, tou Qul huwallahu ahad. Pa lakoz mo'nn kontan soura la, li kourt bay, li kourt. Diri lor dife, somey ankor dan lizie, lakoz sa mo'nn fer sa vit vit. Ena sa Kawthar. Pa lakoz on dirait nou pou al mazinn larivier la, non. Enn tipe kourt. Me li sa sahaba la, lakoz sa nou dir bien, li pa ti pe lir zis sa tousel, li ti pe lir enn lot soura. Answit, li amenn soura Ikhlas. De la, get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so fason ki li fer enn sitiasion, li amenn so solision. Se kouma, letan sa dimoun la finn donn li larezon, li pa koz avek dimoun la aster. Li get bann ki vinn fer konplint la. Li dir zot koumsa, fer li kone. Li la kote la. Li la, la mem la. Li la, la mem la. Parski li pa pe koz ar li la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get bann la, dir zot, fer li kone. Ala inn kontan li alor. Lakoz inn kontan enn soura. Bann ki finn fer konplint la, vedir zot fini gagn zot repons, zot aprann kiksoz, wi, non? Zot fini gagn zot repons. E non pa li donn dimoun la Larepons, bann ki'nn fer konplot la pa kone. Be Profet ki'nn dir li pa kone. Zot inn asize, zot inn koze, apre li'nn leve, li'nn ale, li'nn riye. Li pa kone ki'nn arive. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam repas atraver zot. Me selman le pwin ki avek nou dan sa hadith la, ser frer, ser, se kwa? Se get kan enn personn finn konn Allah subhanahu wa ta'ala, se kisannla. Sa ki devlop dan li, enn lamour pou Allah. Kan li'nn kone so Rab ena sa bann kalite la, kan li'nn kone so Rab kapav fer tel kiksoz, so Rab kapav fer sa, kan li pe konn Allah, ofir e amezir ki li pe konn Allah, sa devlop enn lamour, wi non? E kouma nou'nn deza dir li, se enn de bann kiksoz ki nou trouv lekontrer de sa ki nou viv lor later. Kan mo per dife, kan mo per nwar, kan mo per kankrela, mo koste ar li? Non, mo res lwin. Mo res lwin. Me selman, tan ki mo konn Allah, mo per li, wi non? Mo per li. Kan mo pli per li, ki ariv mwa? Mo pli koste sannla. Sannla mo pli koste. Tan ki mo pli konn Allah, tan ki enn kikenn li pli per Allah, ki pou arive, ser frer? Li pli koste. Lekontrer de sa ki nou viv lor dounia. Parmi bann fason, ser frer, ser, san okenn dout, kouma mo pou konn Allah? Eksepte parmi so bann non e so bann kalite. E dan introdiksion, alhamdulillah, kan nou ti koumanse 2 an de sela, nou ti dir ki pena enn non ki ena, eksepte li derive depui enn kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala ena. Ladernie fwa kan nou ti get sa non la, Al-Hannan, kan nou ti get le non Al-Hannan, ser frer, ser, nou get bien, alif lam, he noun, alif noun, parski li vinn ansam. Lot semenn, inshallah, non ki pou avek nou, se Al-Mannan. Lor mem silab, Hannan. Dernieman, sa ki nou ti pran, se Ad-Dayyan. Alif lam, dal, ye, alif noun. Sa trwa non la pe terminn par alif noun, alif noun, alif noun. Ladernie fwa kan nou ti pran Al-Hannan, premie parmi bann pwin ki nou abitie pran, se so signifikasion dan langaz arab. Eksepte nou pou trouv Al-Hannan derive di mo rahma. Me atansion, li pena shadda. Li pena shadda. Shadda vedir sa ti W la. Li pena li. Vedir Al-Hanan vedir pitie. Al-Hanan vedir pitie. Kan nou met enn shadda, ki vedir sa? Li met plis lanfaz. Nou met plis lanfaz. Se pou sa kan nou get dan soura Maryam, pou nou konpran sa pitie la, a ki li pe refer. Parski si nou dir pitie, enn kikenn pou gete, pou dir, be Ar-Rahman, Ar-Rahim osi vedir pitie. Nou dir li, wi, ou ena rezon. Me selman, nou pran li bien dan langaz arab mem, enn sel fwa nou pou konpran li, alhamdulillah, antan ki enn non Allah, Al-Hannan, ki diferans li fer, ser frer, ser, wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya. E sa, se enn Hannan, enn afeksion, vedir enn pitie depui nou. Sa zis bout ayat la ki mansionn sa non la, la Hannan. Hannan. Isi, li pa pe mansionn li antan ki enn non Allah. Non, parski bann non ki nou'nn pran, kouma nou'nn dir, se bann non ki mansione dan hadith. Pa atann nou trouv li dan ayat Koran. Me sa ki nou pe pran isi, se le mo li mansione dan Koran. Pou nou resi konpran ayat 13, nou bizin retourn lor ayat 4. Nou koumans pran li dousman, dousman, nou vini. Kan Zakariya alayhi salam, Zakariya, Zakariya se kisannla? Se mamou Maryam alayha salam, so mamou. Kan Zakariya alayhi salam, li vinn ver Maryam alayha salam, li trouv manze kot li, alhamdulillah, nou konn listwar. Li dir li, "Anna laki hadha? Kot to'nn gagn sa manze la?" Li dir, "Huwa min indillah." Li dir, "Be Allah inn donn mwa." Kouma nou ti dir, kifer Zakariya alayhi salam inn poz sa kestion la? Pa lakoz manze la kot li. Enn kikenn dot ti kapav vinn donn li. Parski sa manze ki ena kot twa la, o Maryam, dan nou lanvironnman la, personn pena sa. Enn. Deziem, andeor osi, personn pena li parski pa so sezon la. Pa so sezon la. Be kot to'nn gagn sa twa? Lakoz sa li pe dimann li kot li'nn gagn sa manze la. Kan nou get dan soura 3, soura Al-Imran, kan Zakariya alayhi salam pe poz sa kestion la, li dir li, "Anna laki hadha, kot to'nn gagn sa?" Pa lakoz manze kot li, lakoz sa tip de nouritir la, inposib pou to trouv sa, sa bann zour la la. De la, kan li'nn dir li koumsa, "Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab." Allah subhanahu wa ta'ala donn nouritir sa ki li oule san ki li konte. Fada'a Zakariya rabbah. Zakariya demann Allah. Li demann Allah, li fer dua. Parey koumsa mem dan soura 19, soura Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala montre nou ki Zakariya alayhi salam, li dir, "Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub." O Allah, fer mwa gagn zanfan ki pou erit depwi mwa e erit depwi lafami Yaqub. Vedir li pe rod enn desandan. Ser frer e ser, kan Allah subhanahu wa ta'ala fer li gagn sa nouvel la, li etone, li etone. Li dir, "O Allah, be kouma mo pou gagn zanfan? Mo finn ariv enn laz avanse e mo madam pa gagn zanfan." Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Be nou pa'nn kre twa avan, to pa ti nanye?" Nou pe explik tou sa la kifer, parski alafin, Allah subhanahu wa ta'ala donn li kwa? Donn li Yahya. Donn li enn garson. Yahya alayhi salam ki vinn enn profet. Me selman kan li'nn gagn sa kiksoz la, par ki ete li'nn gagn sa? Wa hananan min ladunna. Pitie ki Allah finn ena pou li sa. Par pitie. An dot mo, ser frer e ser, nou pe fini dir li. Ki diferans ena ant Ar-Rahman Ar-Rahim ek Al-Hannan? Le de vedir pitie, me selman enn la pitie lor pardon, pardon, pardon. Ou pou trouv Ar-Rahman Ar-Rahim, sa de non la zot mansione kan pe koz istighfar, pardon, kan pe koz az-zunub, bann pese, kan pe koz gravite bann aksion, tousala, dir dimoun la koumsa, pa dezespere. Inna Allaha ghafurun rahima. Allah subhanahu wa ta'ala, li Ghafour, Rahima, li ena pitie. La ki sa de non la vini. Me kanta Al-Hannan, se pitie ki, kan nou pe demann li, ki li fer? Li donn nou. Li donn nou kiksoz ki nou bizin. Sa diferans ki ena. Ser frer e ser, nou dir bien, le de derive de pitie. Parey kouma pran li lor enn insan. Nou al avek enn dimoun, nou dir li koumsa, "E, sorry, mo'nn mal konpran, mo ti krwar tanto mo'nn al koz to koze." Ok, to ale, bliye sa. Li fini. Answit, mem dimoun nou ale, nou dir li koumsa, "To kapav pret mwa enn kout sa, twa." De trwa kout nou pe res dimann li. "E, ale, pran, pran, ale, ale, pran, ale, pran, ale." Kifer to'nn donn li? Ayo, to depi konbien kout? Ayo, dernie ler mo'nn pitie li, mo'nn donn li mwa. De diferan pitie. Enn pitie mo'nn donn kiksoz, enn pitie mo pa'nn donn nanye. Me selman mo finn les li ale. Pou Allah subhanahu wa ta'ala, pli gran lexanp, ser frer. Pitie ki li pardonn so bann kreatir kan pe repantir, se ki non ki vini la? Ar-Rahman Ar-Rahim. Pitie kan li pe donn nou bann kiksoz mondenn, li pe donn nou enn bon rezilta, li pe donn nou enn bon plas travay, li pe donn nou zanfan, li pe donn nou tousala. Ki non ki vini la? Ar-Rahman Ar-Rahim? Non, se le non Al-Hannan. Kouma nou konn li, ser frer e ser? Se kan nou get li dan hadith ki nou ti site. Kan sa personn la, warada fil hadithi Anas radiyallahu anhu, kuntu jalisan ma'an Nabi sallallahu alayhi wa sallam fil masjid wa rajulun yusalli. Nou ti pe asize avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan masjid, kan enn dimoun ti pe fer swalat e li finn dir, "Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-Hannan al-Mannan." Get sa de non la kot vini la. Sa dimoun la dir, "O Allah, inni as'aluk, mo pe demann twa." Kifer? "Bi anna lakal hamd," parski tou eloz pou twa. "La ilaha illa anta." Pena okenn ilah exsepte twa. Answit, ki li dir? Al-Hannan. Li pou demande la. Ki li pou demande? Li pou demann pardon. Li pou demann, answit, li pou demann kiksoz lor dounia, wi, non? Be ki non ki pou fer li gagn sa bann kiksoz lor dounia la? Fodre Allah ena pitie pou li. Se ki non, ser frer e ser? Se sa premie non la mem ki li amene, se le non Al-Hannan. Alafin hadith la, alafin hadith la, get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan li dir, apre avwar ki sa dimoun la finn dimann par Al-Hannan, Al-Mannan, Badi'us samawati wal ard, Al-Hayyul Qayyum, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, to finn demann Allah par so bann pli gran non. Pli gran. Vedir to'nn servi joker la mem la. Sa bann non ki li'nn site dan sa hadith la, to finn demann Allah par bann pli gran non, par ki nou invok li, li reponn. E par ki si nou demann li, li done. Premie non ki'nn mansione ladan, se ki non? Al-Hannan. Lakoz sa li pou done. Parski sa dimoun la finn amenn sa non pitie ki kan Allah subhanahu wa ta'ala et demande par sa, li done alor. Li done. Donk, kan nou retourn lor ayat Koran ki dir nou, "Walillahil asmaul husna", e pou Allah bann pli gran nom, bann pli bon nom, answit, zis apre ki li dir dan Sourah Al-A'raf, "Fad'uhu biha", demann li par sa. Kan mo pe demann Allah, pa dir, "Oh Allah, fer mwa gagn sa travay la." Non. Li bon, li, nou pa dir li pa bon. Me selman ki sonn pli bien aster? Al-Hannan. Parski nou zwe avek sa pitie la. Oh Allah, twa ki ena pitie. E sa nom la, to kontan kan demann twa par sa. E sa nom la, kan demann twa par sa, to done. La nou demann li atraver sa nom la. La nou demann li. Al-Hannan. E nou kontigne, ser frer, ser. Kan nou get li, depi parol Ibn Abbas radiyallahu anh, ki li dir, pitie depi nou. Wa hananan min ladunna. Mem bann savan, Al-Khitabi rahimahullah, li dir, Al-Hannan ma'nahu dhur rahma wal utf. Al-Hannan ki vedir enn selwi ki ena sa pitie la. Me pitie ki pitie? Pa pitie pardone, me pitie pou li donn sa dimoun la sa. E parey koumsa mem Imam Ibn al-Arabi, li dir, Al-Hannan min sifati Llahi Ar-Rahim. Li parmi, min, min, min. Min, min vedir depi, depi de kalite Ar-Rahim. Vedir se enn kalite de pitie mem sa. Me selman ki kalite pitie, ser frer, ser? Pa pitie pardone, pitie li donn nou sa alor. Pitie ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou sa. E kouma nou ti dir, lefe ki sa fer lor nou iman, se kan nou kone Allah subhanahu wa ta'ala, li Al-Hannan, li zenere anver bann ki bon, li donn zot. Bann ki pe demann li pardon, mem bann ki finn fer pese, Allah subhanahu wa ta'ala kontign done, li kontign done, wi. Kan ou get sa kafir la, li dan shirk. Me selman kan so zanfan malad, kan li pe demande, kisa ki donn so zanfan la? Kisa ki donn so zanfan gerizon? Nou kone nou, Allah, wi, non? Be par ki Allah inn donn sa zanfan la gerizon? Pitie ki Allah ena pou li. Pitie ki Allah ena pou li. E koumsa mem, tou bann lexanp ki vini, kan nou get lefe ki sa fer lor nou iman, se si sa se kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala anver nou, be nou enn a lot, ser frer. Nou enn a lot. Kouma nou bizin ete? Sa se kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala ete anver nou. Me nou, kan nou get hadith Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir, "Mathalul mu'minina fi tawaddihim." Wadda vedir lamour. Lexanp de bann krwayan, kan zot kontan zot enn a lot. Wa tarahumuhum. Kan zot ena pitie enn a lot, wa taratufihim. Taratuf, al-utf, tandres ki zot ena, mathalul jasad. Ofet, li ti bizin, kouma dir, enn sel lekor. Idha shtaka minhu udw. Kan enn parti ladan, li pe soufer, tadaa lahu sairul jasad bis-sahar. Se sa ki nou ti site ladernie fwa. Me isi, se kwa? Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met lamour. Li finn met pitie e li finn met tandres. Kan enn pe soufer, kone touletan nou finn pran hadith la, vedir si enn group pe soufer laba, li vre. Me pran li dan lot fason aster, vir li. Sa dimoun ki mo pe koz so koze aster la. Kan li konn sa, li pa pou soufer? Me kouma mo kapav permet mwa fer sa alor? Si vreman mo konpran sa hadith la, sa bizin fer enn lefe lor mwa, wi, non? Sa dimoun ki vinn demann mwa enn kiksoz, mo kone mwa, mo pa servi sa, e mo ena de oubien trwa. Me kifer mo pa donn li? Kifer mo pa donn li? Kifer, ser frer? Kan li pena pou li demande, pa fode li dan difikilte? Be si li dan difikilte, si vremem nou enn sel lekor, mwa osi mo tom dan difikilte, wi, non? Mwa osi mo tom dan difikilte, ser frer. Konpran sa la. Get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou. Vedir kan mo pe kone li dan difikilte, li et egal a kisannla dan difikilte? Mwa. Parski nou pa dan enn sel lekor. Comment se fait-il ki kouma mo tann intel, Allah pe trap li aster. Trouve? Me kouma to kapav dir sa? Kouma to kapav dir sa? Kouma mo kapav pronons sa, Allah pe trap li? Parski si Allah pe trap li, mwa osi mo bizin pas lanwit la, wi, non? Mwa osi mo bizin pas lanwit, parski pa dan enn sel lekor la, pa sa mem ki Leprofet pe dir mwa, ser frer. Enn sel zafer, enn sel lekor, enn sel soufrans. Me selman, kan mo pa'nn resi devlop sa dan mwa, dan mo leker, Eksepte ki pou arive. Se sa ki, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pas inpe vit lor la, kan li pe explik so bann konpagnon konsernan leker, kouma bizin tand, kan Leprofet, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir avek li, "فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك." E par pitie Allah, o Muhammad, to leker ti mou anver zot. To ti ena boukou pitie pou zot. Kifer? "ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك." Si to ti enn kikenn ki dir, o Muhammad, bann-la ti pou sove alantour de twa. Bann-la ti pou sove alantour de twa. Imazinn nou sa profet la, ser frer, ser, li ti sever. Li pa ti les nanye pase. Eski bann sahaba ti pou kontign tini? Eski bann-la ti pou aprose pou rod anbras Lislam? Enn sel lexanp pou nou konpran li. Imazinn nou, avan nou sorti, nou vini la, nou dir nou zanfan lakaz, pa tous sa, taler kan mama, papa vini, nou gete. Kan mo retourn lakaz, mo trouv li pe plore. Ki'nn arive? Ma, sa ki to'nn dir mwa pa touse la, mo'nn al touse, li'nn tonbe. Kone ki swiv apre la? Sa klak ki li gagn la, li al dormi, zanfan la, la. Sa klak ki li gagn la, li al dormi. Kifer? Parski inn fini dir twa avan. Non, fini la, seve drese anba hijab la. Wi, parski mama inn ankoler la. Li pou dir, li vre. Me selman sa kan leker la inn vinn dir. Me imazinn nou, sa profet la pe asize, limem lalwa Allah desann lor li. Lalwa Allah subhanahu wa ta'ala desann lor li, ser frer. Tou sa lalwa ki pe fer lalwa Allah lor sa lemond la, li retourn ver leprofet, wi, non? Li pe asize avek so bann konpagnon, enn sahaba vini, li abriti. "هلكت، هلكت, mo'nn fini, mo'nn fini." Ki'nn ariv? Twa, asiz twa, asiz twa. "Ya Rasulallah, mo'nn fini." Ki'nn ariv twa? Asiz twa, asize, asize avan. Ki'nn ariv twa? "Ya Rasulallah, mo'nn gagn relasion avek mo madam, nou toulede ti roza dan Ramadan." Ou kone ki li pe dir sa profet la, la? "O Muhammad, sa ki to'nn dir nou pa fer la, mo'nn fer samem. E mo kone pa gagn drwa fer sa." Ki ou reaksion aler la? Sa ki ou'nn dir pa fer, dimoun la vinn ar ou, dir ou li'nn fer sa. Pa samem ki ou zanfan inn fer taler la, la? Ser frer, ser, dan sa moman la, dan sa moman la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "To kapav liber esklav?" Li dir, "Ya Rasulallah, mwa pa pou kapav." Li dir, "Be to kapav gard 60 roza?" Li dir, "Ya Rasulallah, mwa dimoun mo feb, mwa pa pou kapav." "To kapav donn 60 miskin manze?" Li dir, "Ya Rasulallah, mwa mo miskin." Pe donn li alternativ pou repar so pese la. Nanye li pa kapav, li pa kapav fer. Profet la ti kapav trouve dan to'nn fer pese la, sinon. Enn sahaba pe partaz tam, li pran sa, li donn li sa. Li dir li, "Manz enn ladan, al donn to lafami sa." Li'nn fer enn pese. Li vinn rakonte ar selwi ki lalwa la inn desann lor li, sa profet la pa reazir personelman. Li ankor cool. Li ankor cool, ser frer. Get sa leker la kouma inn vinn mou. Get sa leker la kouma inn vinn mou. Esey konpar li ar sa premie lexanp ki nou'nn done la, taler kouma nou rant lakaz, kiksoz ki nou'nn dir nou zanfan pa fer, nou trouv li'nn fer samem. Ki arive la? Be sa profet la pa samem ki li'nn dir pa fer la? Dimoun la ki'nn fer? Li'nn fer lekontrer de sa ki sa profet la inn dir. E parey koumsa mem, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe koz lor bann abitan Yemen, li dir, "أتاكم أهل اليمن هم أضعف قلوبا وأرق أفئدة." Bann abitan Yemen pe vinn ver zot, zot leker mou ek enn fraternite. Parski bann abitan Yemen, ser frer, ser, touletan zot ena sa leker mou la, sa zenerozite la. E an dernie, ser frer, ser, kouma nou ti dir, nou ti terminn lor sa hadith la, se enn de bann kalite ki abitan Jannah ena. Se kwa? Se kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "ورجل رحيم رقيق القلب لكل ذي قربى ومسلم." Enn selwi ki ena leker mou pou tou so bann fami e mizilman. Vedir enn kikenn ki ena sa kalite la dan li, vedir li ena enn pitie, li kapav done. Li ena sa dan li, ser frer, ser, se enn de bann karakteristik abitan Jannah. Sa ki ti avek nou ladernie fwa, kifer nou'nn revinn avek li? Parski Al-Hannan, se selwi ki done. Kan nou demann li, par sa nom la, li gagn pitie pou nou, li done. Me selman, anmemtan, ena de nom ki vini aster. Se ki de nom? Se Al-Qabid Al-Basit. Al-Qabid. Alif lam, qaf, alif, ba, ta. Al-Qabid. Al-Basit. Alif lam, be alif, sin, ta. Ser frer, ser, se de nom Allah subhanahu wa ta'ala. Se lamem ki nou gagn Abdul Basit, Abdul Samad. De sa nom la mem, Al-Basit. Nou kontigne par nou dir, ser frer, ser, sa de nom la, nou pou trouv li touletan zot et site ansam. Ansam, touletan zot et site ansam. Zame zot finn et site separeman. Pou de rezon. Enn, enn se lekontrer de lot. Enn se lekontrer de lot. Deziem, kan nou konpran so signifikasion, nou pou trouve nou pa pou kapav amenn enn sel san sit lot la. Enn se lekontrer totalman, a 100% de sa lot nom la. Nou pran li dan langaz arab. Dan langaz arab, ser frer, ser, qabata. Qabata. Qaf, be, ta. Get li la. Vedir nou tir sa alif ki vinn apre qaf la. Al-qabd. Al-qabd ki vedir pran. Qabd. Qaf, be, ta, dan langaz arab, li vedir pran. Nou kontigne par nou dir, al-qabd, se lopoze de al-bast. Isi la, li vinn lekontrer. Donk, si enn la vedir pran, lot la ki vedir? Done. Nou pran li literalman. Al-qabd vedir pran. Al-bast vedir large. Totalman diferan. Se pou sa ki sa de nom la touletan pou et mansione ansam. Zot pou mars ansam. Kan nou get dan soura 9, soura Tawba, ayat 67, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann mounafik. Ladan ki li dir, "Wa yaqbituna aydiyahum", qabd. Get li la. Qaf, be, ta. Al-qabd. Isi, li dir, "and close their hands". Qabd vedir zot tini zot lame. Al-qabid. Zot tini zot lame. Ofet, nou koriz li depi aster la mem. Isi, se enn dad e non pa enn twe. Isi la, se enn dad e non pa enn twe. Se enn erer ki finn pran plas la. Parey, isi se enn dad e non pa enn twe. Se isi ki ena twe la. Al-qabd. Nou kontigne, ser frer, ser, nou gagn li direkteman dan ayat Koran la, qaf, be, dad. Al-qabd. Al-qabd vedir ramase. Yaqbituna aydiyahum, vedir zot tini zot lame, zot pa pou depanse. Al-bast, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 17, soura Al-Isra, ayat 29, "Wa la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, wa la tabsutha, wa la tabsutha, basata kullal bast, fataq'uda maluman mahsura." Dan sa ayat la, Allah pe dir, "Wa la taj'al yadaka maghlulatan ila unuq." Literalman, vedir pa fer to lame vinn ziska kot to likou. Oubien pa net larg to lame. Se enn de bann fason ki Allah pe montre nou lazistis dan depanse. Pa vinn enn avar ki to pa depans ditou, e pa vinn enn kikenn ki, kouma nou dir, tro zenere. Tou sa ki vini, net done li. Merite kouma li vini, tire li done. Non, non, non. Al-bast, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li dir sa, pa fer to lame vinn ila unuqika. Kouma dir, to ser to mem, to pa depans ditou. Wa la tabsutha, pa net etal to lame. To net depans brit koumsa. Non, ena dimoun koumsa. Ser frer, ser, ou donn li 200 roupi gramatin. Tanto li retourn lakaz, komie ena dan so pos? 200. To pa'nn fin lazourne, enn ti fin sa kapav tini. Sa saler la, to pa'nn gagn swaf, to ena anvi bwar kiksoz. Ayo, sa moun bwar delo. To kas kote? Kas la mem. Be demin pena pou donn twa alor? Non. Kifer demin to pou donn mwa? Ena dimoun kouma sa ki ou donn li, li retourn ou li idantik tanto. Ena so lekontrer. Ou donn li 100. Tanto konbien kapav fini? Ayo, to lazourne mo'nn gagn fin, konbien reste? Mo'nn fini 100. Landime donn li 200. Ayo, mo'nn gagn fin, konbien to'nn manze? 200. Sif ki ou donn li, li fin lor sif la, li. Li vedir li manz lor ki ete, pa lor so vant li, lor konbien kas li ena. Vedir enn la ou trouv li, li qabd, li res tini li. Se sa ki Allah dir, li tini li. Li met so lame lor so likou, li tini limem. Lot la, li depans brit li. Li depans, li depans brit. Allah subhanahu wa ta'ala amenn enn balans. Li dir pa fer sa. Pa vinn dan enn extrem, ni dan lot, ni dan lot extrem. Nou kontigne, ser frer, ser, dan Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann Talut, kan li pe montre ki kalite li finn donn sa dimoun ki li finn swazir la, li dir, "Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism." Basta, literalman, ki li vedir? Inn done. Vedir Allah finn donn li fil ilmi wal jism. Kifer? Parski kan bann Zwif, a set epok la, kan zot vinn avek Mousa alayhi salam, zot dir li kouma, "Ki sa ki pou diriz nou la?" Allah subhanahu wa ta'ala desann sa ayat la. Dir, "Abe kouma zot kapav pa aksepte li?" "Wa qala lahum nabiyyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika." Be Allah ki finn avoy Talut. Kifer? Parski Talut, Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn li, "Wa zadahu bastatan fil ilm." Allah finn ogmant so konesans. Pa zadahu basta. Basta ki vedir, inn donn li enn lot kalite konesans, inn donn li boukou konesans. Wal jism, e li ti pli bel, li ti pli ot. Li ti pli bel, li ti pli ot. Me sa ki avek nou, se kwa? Allah subhanahu wa ta'ala finn servi lemo basta. Finn servi lemo basata, basata ki vedir, ser frer, ser, al-basit, selwi ki done, al-qabid, selwi ki ramase. Kouma nou konn sa? Nou get dan hadith. Me avan nou get sa hadith la, nou koriz erer ki mo abitie fer. Dan sa semin la, la, ena enn tabazi la, ena enn tabazi anfas, ena enn tabazi laba. Lexanp sa, hein, atansion, ou sorti taler, kot enn tabazi la, ki ti pe dir taler la? Lexanp sa. Me selman kan mo avoy mo zanfan, mo dir li, "To pa al laba, hein? Sa li vann tro ser sa, sa enn zour pou trap li sa." Redir, redir, redir. Li vann ser. Ok. Answit, deziem ki ou'nn dir, sa la pou trap li sa. Fer atansion selman. Kifer? Ser frer, ser, pran li bien. Pena okenn ayat Koran, pena okenn hadith, pena okenn lalwa din ki dir komie profi enn komersan gagn drwa mete lor so lartik. Mwa pe defann momem selman la, hein, lwin de la. Nou pe koz lalwa din la. Pena okenn lalwa ki dir komie profi enn dimoun anvi mete lor so lartik. Pena nanye. Mo anvi vann gato franse la 18 roupi, ou vande. 1 roupi profi, hein? Mwa, mo anvi vann li 25 roupi. Be vande. Lakoz sa, Allah pou trap mwa, be pena okenn lalwa ki dir mwa pa gagn drwa met kantite profi mo oule. Kan mo pe met li, li normal, dimoun pa pou rod vinn aste kot mwa, kone mo vann ser. Me selman, sa bout ki mo al dir, Allah pou trap li lakoz li, li vann ser. Pena nanye ki dir sa. Pa existe sa. Atansion, Allah trap mo mem lerla. Parski enn dimoun dan lalwa din, ser frer, ser, li gagn drwa met profi kantite li anvi. Li amenn enn lartik depi Lasinn, li'nn pey sa 40 roupi laba, li vann sa 250 roupi. Komie? Pey 250, Lasinn 40 roupi, sa enn zour pou trap li sa. To sir? To sir? Pena, non, to ena pou zis pa aste. To ena pou zis pa aste, al rod kot pe vann li 100 roupi. Pa lakoz li pe vann li 400% pli ser, vedir Allah pou trap li. Pena okenn lalwa ki dir sa. Kouma nou kone, ser frer, ser? ورد في حديث أنس رضي الله عنه قال, raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, غلى السعر على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. غلى، غلى، غلى. Ki vedir غلى؟ أعلى. سبح اسم ربك الأعلى. أعلى ki vedir ot. غلى السعر, سعر vedir pri. Ki li pe dir nou la? Se ki pri bann lartik inn monte dan lepok kisannla? Lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Bann lezot sahaba pa pe kapav peye. Zot vini, zot dir li, "Ya Rasulallah, law sagharta." O mesaze d'Allah, si to fixe enn pri. Avek Leprofet li pe koze la. Avek Leprofet. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Inna Allaha huwa al-Khaliq. Enn. Allah se limem Al-Khaliq. Vedir limem ki'nn kre sa dimoun la e limem ki'nn kre sa lartik la. Al-Qabid. Get bien, ser frer. Qabata, se enn dad e non pa enn twe, kouma mo'nn fer erer kan mo'nn ekrir li an arab. Se enn dad sa e non pa enn twe. Al-Qabid. Get non la kot vini la. Al-Qabid ki vedir Al-Basit. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe koz ek so bann konpagnon la. Li dir, c'est Allah le créateur. C'est Allah Al-Qabid. Mo pa'nn tradir li zis pou nou pa amenn okenn tradiksion literal, me esey konpran li direkteman. Al-Basit, e c'est Allah ki done. Aret la mem. Ki pe rod dir nou par sa la? Pou nou konpran le non. Ser frer, ser, apre sak swalat, apre sak namaz, ki Leprofet inn ansegn nou pou nou lir? Parmi bann dwa, nou dir, Allahumma la mani'a lima a'tayta. O Allah, pena personn pou kapav anpes enn selwi ki twa to oule done. Kan twa to oule done, Allah oule donn mwa enn kiksoz, ser frer, sa oummat la debout. Kikenn kapav bar sa la? Wala mu'tiya lima mana'ta. E pena personn pou kapav donn enn selwi ki twa to'nn protez li. Twa to pa'nn anvi done. Pena personn pou kapav done. Si Allah pa'nn anvi donn mwa, ser frer, zot tou zwenn pou donn mwa, eski nou pou kapav? E zis apre ki li dir, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Kas. Pa servi nanye sa. Ou get mwa koumsa, mo ena par milion. Lexanp sa, hein? Mo ena par milion. Selman mo malad. Mo pa kapav manz exsepte lasoup. Pran mwa, amenn mwa Apollo, ninport ki plas lor lalinn, amenn mwa. Me si Allah pa oule donn mwa mo lasante, mo kas pe profit mwa kiksoz? Eski mo kas pe profit mwa kiksoz? Vedir Al-Qabid ki'nn fer, li'nn fini qabd, li'nn fini blok mo lasante, wi non? Eski mo kas pe profit mwa? Sa lot la la, li pov li. Li pena kas. Me selman so lasante. Al-Basit inn donn li lasante, wi non? Basata inn donn li koumsa. Get sa de la kouma vinn ansam. Al-Qabid, li ramase, Al-Basit li, li done. Vedir kisannla ki ena kontrol lor tou alor? Se zis twa. Se pou sa, premie non ki Leprofet site, li dir Al-Khaliq. Lefe ki limem inn kre, li kontrol tou aster, wi non? Li kontrol tou, ser frer. Pa pe koz zis lor pri la, hein? Pe koz lor tou kiksoz ki nou ena. Vedir kisannla finn donn nou sa? Kisannla finn basata ilayna, finn donn nou sa bann kiksoz ki nou ena la? Se Allah, wi non? Demin kouma mo perdi li, kisannla Al-Qabid, kisannla finn pran avek mwa? Se Allah, ser frer. Se Allah. Pa dir, ayo, si mo ti kone, mo met lok, mo fer. Al-Qabid, inn oule repran li. Pa pou kapav fer nanye. Sa de la, li vinn koumsa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kontigne Ar-Raziq. Se Allah Ar-Raziq. Vedir sa kiksoz ki pe monte la, si Allah, Al-Basit, oule donn twa, mem pri la monte, Basit kapav donn twa, wi non? Sa ki nou bizin konpran la la. Atraver sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn so oumma pou nou konpran sa. Pri la monte, si Al-Basit oule nou gagn li, ser frer, li pou vinn ver nou, wi non? Pri la bese, si Al-Qabid pa oule donn nou sa, eski nou pou gagn li? Zame nou pou gagn li. Zame nou pou gagn li. Konbien fwa nou target enn kiksoz? Veye, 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 veye. Zour li bese, lezot gagn twa aste, nou va resi? Nou va resi aste. Konbien fwa nou pas ladan? Konbien fwa nou pas ladan? Nou pe veye, me sa inn kot kouma li bese, kouma. Inn gagn twa bese, lezot inn pran kouma ale. Inn fini, dernie fek ale la. E mwa, mo pe veye mem toulezour, mwa. Kifer? Parski Al-Qabid, qabada, li'nn tini, wi non? Li pa'nn oule mo gagn li. Al-Basit, mem kiksoz la, ser. Enn fami net vinn promne Moris, mo amenn sa pou twa. Zame mo ti pou kapav aste. Zame mo ti pou kapav aste. Me selman li'nn donn mwa, wi non? Parski kifer? Al-Basit inn oule donn mwa li. Al-Basit li finn oule donn mwa. Al-Musaghir, Al-Musaghir vedir, nou tradir li literalman, enn kikenn ki fixe bann pri. Musaghir vedir li, sir, sir vedir pri. Al-Musaghir vedir selwi ki determinn bann pri. An dot mo, sa ki li pe dir nou isi, se ki se Allah ki inspir dan sa dimoun la pou li met enn pri dan kiksoz. Nou kapav pran desizion par nou, non? Eski nou kapav pran desizion par nou? Mem sa move desizion ki nou pran la, mem sa bon desizion ki nou pran, ki pri pou mete la, Se Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn nou sa lintelizans la, ser frer. Vedir Allah ki pou fer sa dimoun la met sa pri la. Me parmi bann kiksoz inportan dan sa hadith la, se so lafin. Li dir, "Wa inni la arju an alqa Allah wa la yatlubu ahadun bi mazlamati zalamtuha iyyahu fid dami wala malin." Li dir, "Mo oule zwenn Allah zour qiyama. Pena personn parmi zot vini reklam so disan oubien so kas avek mwa." Vedir, si li ti inpoz enn pri, li ti pou diminie mo profi, wi, non? Li ti pou diminie mo profi, ser frer. E zour qiyama, li pou bizin reponn sa, wi, non? Sa ki Leprofet pe ansegn nou la. Si li inpoz enn pri, sa sahaba ki pe vann sa lartik la, zour qiyama, li pou ena enn pwin kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasoulallah, be, mo ti gagn drwa met tou mo profi. To finn fer mwa bes mo pri. Mo'nn perdi. Sa hadith la, kouma nou finn dir, enn dan nou leson, get de nom Allah subhanahu wa ta'ala kote. Al-Qabid, Al-Basit. Le de nom ansam, wi, non? Le de nom ansam. E answit, sa hadith la, se enn prev dan nou din, ser frer, ser, ki pena okenn lalwa din ki ve dir nou ki enn dimoun pa gagn drwa, oubien li ena zis 40%, zis 50% profi ki li mete. Kantite profi ki li oule mete, li kapav mete. Antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qabid, isi li vinn bien. Tala inn ale, alhamdulillah. Al-Qabid, Ad-Dayyiq. Kan nou get bann savan, kouma zot finn explik li, Ad-Dayyiq. Vedir li pou ramase, li pou tini, li pa fer li gagn sa kantite la. Al-Basit, Al-Ikthar. Vedir li donn boukou. Me selman atraver le langaz arab, e sirtou sa hadith ki trouv dan Sahih Muslim, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn explik le pri, ser frer, ser, konpran li antan ki enn nom Allah dan sa bann hadith la mem. Konpran li dan so langaz arab, e kan nou get ayat Quran ki trouv dan soura Ash-Shura, soura 42, ayat 27, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walaw basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard." Walaw basata. Ki vedir basata? Nou konpran li done. Pran depi mo'nn pran nesans, sa premie S26 ki mo'nn manze la, vinn ziska laz 40 an, 50 an, 60 an, sa dernie diri ki mo'nn manze oubien lasoup ki mo'nn bwar la, ser frer, ser, sa rizk la, pandan 50 an la, kisa ki'nn donn mwa sa? Allah. Wi, non? Si kouma mo'nn pran nesans, Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa mo rizk 50 an, kone ki pou ariv mwa? Kan ariv 30 an, tou manze inn fini. Tou manze inn fini. Get dan figir. Parski 2 er, mo somey kase, mo al manze. Ay, pou mwa, li pou sote, pou dir, be pou mwa sa. Samem ti pou arive, wi, non? Eski mo ti pou kapav determinn li koumsa? Zame mo ti pou kapav fer sa. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena enn dimoun ki mor lor sa later la, exsepte ki so dernie bouse manze, li'nn fini manze, wi, non? Li fini manze. Me ki li pou reste, pena manze pou li aster lor later. Get sa kouma li diqqa, li avek tout sertitid, avek tout presizion. Pena enn dimoun ki mor lor sa later la, ki li swa enn zanfan, 1 mwa, oubien 2 mwa, oubien enn zour, oubien enn semenn, ki li swa 16 an, ki li swa ninport kwa, ki li swa 98 an, ti res 2 an pou li gagn portab kado. Ninport kisannla, kan li'nn mor, so dernie rizk, li'nn manze avan li mor. Fini. Pa res nanye pou li lor later la. Kalite presizion sa. Be si ti donn li sa, e li ti ena pou res 98 an, be kouma li ariv 60 an, ki'nn arive? So stok manze inn fini. Sa ki Allah pe dir nou la. "Walaw basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard, walakin yunazzilu bi qadri ma yasha." Me selman li donn nou li tigit, tigit, kouma li, li oule. Kouma li, li oule. Parski nou ti fini devir partou, wi, non? Se ki mo li servi isi? Basata. Li done. Li done. Oh, donk, ser frer, ser, lefe ki sa fer lor nou iman pou nou termine, se enn, kan nou get dan soura 43, ayat 33. Soura 43, se soura Zukhruf. So nom mem fini dir nou lanbelisman. Enn kiksoz zoli. Zis pou mwa al konpran, kan pe dir mwa Al-Basit, se kisannla? Se Allah. Kan li anvi done la, kikenn kapav bare sa? Zis pou mo konpran sa, ser frer, ser, nou kone ki apel enn kafir. Nou kone ki apel enn moushrik, enn non-mizilman. Nou pe koz kote din, hein? pa kote dan nou sosiete. Ki fason nou viv avek li, sa oke. Me nou pe koz kote din, lefe ki to enn kikenn ki fer shirk avek Allah, san okenn dout to pou dan lanfer si to mor lor sa ki to finn mor, lor sa ki to finn viv ar met asosie. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan sa soura la, "ولولا أن يكون الناس أمة واحدة." E si bann dimoun ti vinn enn sel kominote, vedir sa bann kafir la, "لجعلنا لمن يكفر بالرحمن." Allah subhanahu wa ta'ala ti pou fer bann ki fer koufr avek Ar-Rahman, vedir bann ki fer shirk. "لجعلنا لمن يكفر بالرحمن", bann ki finn met asosie, "من فضة". Nou ti pou fer zot lakaz gagn bann ceilings, bann roof, bann twa an larzan. Lor, larzan. Eski dimoun konpran ki pe dir mwa la? Get Al-Basit, seki sannla. Si ou dire bannla ti enn sel, Allah subhanahu wa ta'ala ti oule teste nou, kone ki ti pou fer? Pa gouvernman pe donn NHDC la, bizin al pran lakle. Non. Lefe ki to enn non-mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala donn twa enn lakaz. Lakaz la, so twa pou ki ete? An larzan. Lor, larzan. Your silver. Imazinn nou, kan nou pe pas dan enn sime ki ena tou non-mizilman la, zot lakaz kouma ti pou ete? Be ki kalite Al-Basit kapav done alor? Ki kalite sa Al-Basit, kan li anvi done, li kapav done? Li kontign, li dir, "ومعارج عليها يظهرون." E mem zot stairways, vedir lesel ki to pou servi pou to monte, vedir leskalie dan zot lakaz. An ki li pou ete? An larzan. Ou kone ki ete, ha? Ou pas kot enn non-mizilman, oubien ou ena enn koleg dan travay, enn non-mizilman, kan ou al lakaz kot li. Ou pe res dan de lasam, ansam ek mama, papa, anba, tousala. Li get so lakaz enn kot. Kifer sa? Kifer sa? Kifer Allah subhanahu wa ta'ala pe koz dan sa fason la avek mwa? Parski pe fer mwa kone, li, parmi so bann nom, ena lenom Al-Basit. Al-Basit, enn kikenn ki done. Si li ti anvi done mem, get ki ti pou donn kafir. Be enn selwi ki ena iman aster. Enn selwi ki ena iman, ser frer. Kifer? Parski mo pe trouv mwa, eta mo pe demande, mo dir Allah pa pe donn mwa. To sir? To sir Allah pa pe donn twa? Ki to pe krwar li pe donn twa la, sa pou dimini kiksoz dan sa ki ena? Be reflesi lor sa ayat la, alor. Reflesi lor sa ayat la. Si kafir, Rabbul Alamin ti pou donn koumsa, be enn krwayan ki kalite plis li pou done, ser frer? E an dernie, ki li swa Al-Qabid oubien Al-Basit, get Allah subhanahu wa ta'ala kouma amenn rapel la. Kan li dir, "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة." Ninport kisannla ki donn enn loan. Enn loan vedir li finn met enn kiksoz dan semin Allah. Li kapav 1 roupi, li donn sa dan semin Allah. Li kapav 10 roupi dapre so mwayin. Ninport kisannla ki fer sa, dan Souratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala dir, Allah subhanahu wa ta'ala li pou miltipliye li. "والله يقبض ويبسط." Se Allah ki tini e se Allah ki done. Kouma nou deza dir li, pena okenn nom Allah ki vinn dan enn aya par azar. Fode ena enn relasion avek sa ayat la. Repran li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, pena personn ki depans dan so semin, exsepte ki Allah pou miltipliye sa boukou. Answit, li dir, se Allah ki Al-Qabid e se limem ki Al-Basit. Kifer? Mazinn avan mo depanse. Ki vinn dan mo latet? Mo ena zanfan so leson pou peye, lekol inn rantre. Mo ena lexame. Mo ena kapav kouran pou monte, mo servi aircon toulezour. Mo ena so. Donk, avan mo depans dan semin Allah, mo finn amenn boukou refleksion, wi, non? Zis apre Allah ki dir mwa, "والله يقبض ويبسط." Be se Allah ki tini e se Allah ki done. Donk, kan to pe depanse la, si to krwar to pou vinn pov, to pa pou kapav kontign to lavenir, be se Allah ki done, se Allah ki tini. Ki to pe panse alor? Konbien dimoun, avan li depans dan semin Allah, ser frer, ser, li met boukou pwin interrogasion. Li poz limem bann kestion. Be to depans sa la, be si to pran sa langazman ki ou dire to pou ed enn pov toulemwa la, 500 roupi toulemwa, dan enn an li fer twa 5000. Sa 5000 la, kas leson. Kas leson bann zanfan. Letan mo koumans fer tou sa la, eski mo pou depanse? Me Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Wallahu yaqbidu wa yabsut." Be se Allah ki pou tini, e se Allah ki done. Vedir to depanse, to pa depanse, si Allah oule donn twa, li pou donn twa, e si li anvi priv twa, li pou priv twa. Pa sa depans ki to pe depanse la ki pou fer twa vinn pov, oubien kan to pe ramase, to panse to pou vinn pli ris. E alafin, li terminn li par li dir, "Wa ilayhi turja'un" selman. Vedir to depanse, to ramase, enn zour to bizin mor selman, wi, non? Sa ki li pe fer nou konpran dan sa ayat la. Pou fer nou konpran ki, ofet, kan inn ariv ler pou depanse, pa'nn dir twa depans 100%, me omwin sa 10% la ki fer, parski pena nanye pou port to lavenir. Si Allah oule donn twa, Al-Basit pou donn twa. Si Al-Qabid pa oule donn twa, li pou tini. Answit, li dir, "Wa ilayhi turja'un." To'nn depanse, to pa'nn depanse, to'nn gagn dounia la net, oubien to'nn res pa finn ena nanye lor dounia, zot tou et egal lor enn sel rezilta. Ki rezilta, ser frer, ser? "Wa ilayhi turja'un", zot tou pou bizin retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. E inshallah, lot semenn, nou koumans par le nom Al-Mannan, enn parmi bann nom ki atase avek Al-Hannan, e nou kontign lor bann lezot nom ki mansione dan hadith. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.